Pasiente mane ho idade 16 ne'ebé pozitivamente infetadu vírus rabies tanba han na'an asu hakotu ona iis. Pasiente mane ida ho idade 16 ne'ebé transfere husi Hospital Suai ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 25 fulan Juñu, ne'ebé aprezenta ho sintomas rabies ne'e hakotu ona iis iha loron 28 ne'e. Rezultadu husi laboratóriu konfirmadu pasiente infetadu vírus rabies tanba han na'an asu ne'ebé pozitivu vírus rabies, nune'e konsege baixa iha loron 25 to'o loron 28 hakotu iis iha Hospital Nasionál. Atu fó-hatene ba maluk timoroan tomak, pasiente de pendau 16 anos, baixa semana kotuk. Iha sesta-feira ita halo publikasaun kona-ba ninia moras ne'ebé relasaun ho na'an RW ne'ebé mak nia han ne'e. Ne'e iha sesta-feira to. Iha sesta-feira mós ko'alia tiha ona katak pasiente nia kondisaun ne'e krítiku iha sesta-feira. I iha sábadu loron tuir fali, foin fendak weekend ne'e, sábadu pasiente ne'e mate, ne'e lakon vida iha duni ita-nia sala HNGV. Ne'ebé neste momento pasiente ne'e atu fó-hatene ba públiku katak pasiente mate iha sábadu dia 28 foin lalais. Ho kazu ne'e, Diretór Klínika Hospital Nasionál alerta nafatin ba sidadaun sira atu kuidadu no labele han na'an asu ne'ebé mak hatudu sintomas vírus rabies. Hanesan inisialmente ita hatete ona, rabies moras ida ne'ebé maka nia kuandu kona ona, nia taxa mortalidade ne'e aas loos. Bele to'o kuaze 100%. Signifika, nia kuandu kona pasiente ida mak diagnostikadu ho rabies ona, nia posibilidade aas loos para lakon ninia vida. Ida-ne'e asuntu sériu, ne'e la halimar. Ida-ne'e ninia be perigu rabies ba populasaun agora iha be Timor-Leste ne'e, ne'e maka'as loos. Parte hotu-hotu tenke tau importánsia ba ida-ne'e. Parte ospitál atu informa nafatin ba populasaun Timor-Leste tomak. Di'ak liu, di'ak liu. Neste momentu ne'e, labele han na'an RW. Labele han na'an RW. Tanba iha posibilidade maka'as katak durante ita prepara sasán ne'e, ita-nia família sira be asesu ba na'an nia isin ne'e, posibilidade maka'as atu hetan infesaun rabies nian ne'e. I kuandu hetan ona, agora enfoke di'ak liu, di'ak liu ne'e mak prevensaun. Tanba kuandu kona ona, diagnóstiku ona, taxa de mortalidade ne'e aas loos. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona sidadaun na'in hitu mate tanba vírus rabies. Vítima sira-ne'e husi munisípiu Ermera, Bobonaro, Oekusi no Covalima. Santina de Jesus, Bendito Abadi, GMN.